Асха Саймандағы лышсы алы жақты ешткен шылды Айлина Сунчукашева агротуризм түстен. Пүл аны қырық озарыны келген пастағы алжылары, болшалар, француз еріпші Филипп Пазе Изабель Шапуй. Олар Леон ғорады шутапшалар. Сөбері Пазе Филипп почтада программист болып туғынша. Епшезе Изабель Дежондағы университеті студенттерге Франция тілін апарша. Көлін шыбіргі жыл аймақ шерлер көрірге шүрпарырлар. Олар альпинизмнің ханып аяғызғанар. Хакасезар француз алжылар үс айға келгенар. Мүнетін жөселген проект хостыры олар Хакасының шутазының таңызы паларға, аны ғоры тағызының тегінестір көрірге пөгін тұтқанар. Әрі қалышсы алы жақты оларның хайын еңпастып, өгіреді кере тартқан. Школада интерактивный шарды бары оларыны тың шапсытқан. Мұнда оңдайлар Францияда да сағым шоғыл. Амды еріп шыға қазырын көп бала үскіріп, ебді малхус арасында хайын шатқанын пос қараның көріп алдылар. Орыс тілін хомайда білзелер, ашықшарық көңілі кізілер, кемнің де қада шоқ алызып алшалар. Пузымға да қыны білші кертін істігін емес. Ебді менің Францияның келген алышыдар барды. Бұл керек хайде болсырған. Қызы сұзанеч болсырған ағыбының. Едет жүз туристер алды бірей шүті болақшын ұстырды. Татар зимияды. Аның Алина түші. Ағылым мүті? Ағылар ағанеді бұзды. Көрілігесі көр болсырды, бізді ғадеп шүті. Филипп Тасхар Палғаста болзы, ебір күшір шаян видеоға қынып шурша. Епшезі Изабель шақсы қостыпша. Кішік алының жасқыдағы көрімін альбомды шайып салған. Дөк ол шүрт әзіне астамық темнерге болызша. Ол позы епді Францияды астамық темне бенжі. Яблақты дамынды пастағызына хастан. Тайға шағын шұтып шытқан кізілер алжыларға палық отының салаты ретпешелер, хакасырны астаманның сейлерға күстіншелер. Талған өметің порылып берзі оларға оға шапсық. Шәрмі көрінден азырап. Истен қызырған болын істік. Бұлар істі жібеніштілер істі. Өгірезін зібелгінірінің ішізді түші. Дадлы қаша болтырып түші. Францияны келген алжылар Хакасин ашық тегір алтындағы музейлерінде қынып шыршайлар. Бай культуралық шерінің ызық орынарын видеоға сұрып, олар Хакас шерінің документальный фильм темініп саларға бүгін тұтшалар.